РусГидро-йы цӕгатирыстойнаг филиал сарӕзта спартакиадӕйы регионалон къӕпхӕн. Бацархайдтой дзы РусГидро-йы хуссайраг компаниты кусджытӕ сӕдӕйӕ фылдӕр. Спартакиадӕйы финал ацӕудзӕн Сочийы. Уырдӕм бахауыны тыххӕй ерыс кодтой командӕтӕ Дагестанӕй, Кӕсӕг-Балхъарӕй, Хъӕрӕсе-Черкесийӕ, Стъараполы крайӕ, Волгограды областӕй ӕмӕ Цӕгат Ирыстонӕй. Ерыстӕ цыдысты мини-футболӕй, рог атлетикӕйӕ, стъолыл хъазгӕ теннисӕй ӕмӕ ленк кӕнынӕй. Турнир цыд дыууӕ боны, йӕ кӕронбӕттӕны къӕпхӕн та ацӕудзӕн сентябры. Подталкивает людей к здоровому образу жизни, чтобы человек смотрит на других своих коллег, смотрит, какие они бодрые и радостные. На их примере ему хочется тоже поправлять свое здоровье. Это во-первых. А во-вторых, это новые знакомства, потому что мы не так часто с другими филиалами пересекаемся. Очень хорошо получить такие радостные эмоции, чтобы потом еще лучше работать на производстве.